Kōnke eṃōj an fulfill aolepen jerbal eo an ioon laḷ. Eñin kōjeañ rainin, kōjeañ ej bar rainin im itok ñan e, im mour ñan e. Remootḷọk im jab jako, jab mootḷọk ippān, ak kōjeañ in rainin. Im aolep ro me rej jañin peḷḷọk būrueer ñan Irooj, ekwe, unin ad celebrate rainin im kaṃṃoolol Jerbal, ekwe ej ba ñan er, ejjeḷọk iien, ak eñin, kwōn kōjepel iaan Jerbal, iaikuj itok ñan ippān, iaikuj itok ñan ippān im mour ñan e. Ej juon mour. Ñe ear ba bwe enaaj bar jepḷaaktok, an kalliṃur eo ilo an ej itok bwe en bōk kōj. Jen celebrate kab kaṃṃoolol e kōn Jerbal in. Juon im juon, en kūr ñan e, jar ñan e. Im ejjeḷọk ad en kōnono ñan doon, kōn Anij. Im kaṃṃoolol e, ij kakūrṃool ke, ṃaanḷọk pād kōj ilo juon aelōñ kab. Ke Jisōs eṃōj an Jerbal. Jerbal. Amen. Ejjeḷọk jerbal ke? Amen. Hallelujah. Jisōs eṃōj an Jerbal. Amen. Unin aer kobatok ippān doon ejjab. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Mour in aṃ. Mour in aṃ. Come on, music.